Gerek ki şima nêmirî îlla îman ser, îman ser bimrê. Gerek ki hûn li ser îmanê, li ser musulmanîyê bimrin. Yanî ay ra gerek merdim zaf dîqetî îtîqad, bawerîyê xwu bi Homê zaf biyar. Merdim enê ser gerek zaf bidir. Ra eger merdim waharî îmanêkî saxlem nêbo, ha, îta çi kîyametî. Eger merdim waharî îmanêk, a, en xurt ben. En xurt ben. Yanî goşdarî bikir, rind banî wextê têne aşa. Peyxamber von. Yok daha, lazim von eşya. Beştawit va Medîna diyo, Peyxamber vejîyo. Beştawit. Ez birê xwu ma şî, ma vana ma şî. Raşta zira. Va ma şî, ma nimajî siba di xwu resna ci. Resûl eke nimajî siba kerd. Badê nimajî sibayî vîrê xwu da sehabeyan. Va êr çar roj o mi vengê xwu şima rê nimito. Ino ay ra goşdarî bikirin. Ez zaf vaaz nêwazena şima rê zaf vaaz bidî şima. Kî bazî şima melûl nêbî, nêkerixî. In çar roj o mi şima rê vengê xwu nimito. Lakîn goşdarî bikirin. Bi hîrê şertan goşdarî bikin. Yo şertê ewil aw gerek ti xuliyê xwu, malê hilê xwu, xîyalatê xwu ca ver. Wextê ti şî waaz nesîhet, gerek ki xulya, xîyalat, dalxi gerek merdim pê ca. Yo jî xwu têna bizano, meşxulî bi embazanê xwu nîyo. Çira wexto merdim meşxulî bi embazanê xwu bi, goşî şino aye ser, çimî şino aye ser, meşxelet virazîyeno, aw çî ki ci rê yeno vatiş di goşî di nêmaneno, çimkî kelîme yewbînan ra visya, yewbînan nêgeno, kitab û merdim anca agêreno, anca agêreno. Lakîn wext vatiş bi gerek merdim dîqetî ewilî dîqet bikir heta peynî ay kelîmat vatişan zê tesbîk yo layîq bikir, fam bikir. Eger wext şima meşxulî bi embazan xwu bî, kam ame, kam şî, se keno, aw qêreno, aw qisey keno, wext şima meşxul bî, yo çi faydeyêk şima rê nêbeno. Yo jî vanê kirîyê xwu ca verdê. Yo jî tu goşdarî, yo jî kerd. Yo kirîyê xwu ca verd, yanî kar. Goşdarî. Se vano, wextê tu goşdarî kerd, tu zana se va, bacê xwu rê milaheze bike. Eger a vatiş kono tu salim, Raşt. Lakin gerçi bizanê, ew vatiş vano raşt o, raşt nîya, xelet o, xelet nîya, gerçi qetî tu vanî bo. Yanî ay ra heqîqeten gerek merdim vaaz, yanî goştarî vaaz ke, goştarî kam, persê kam tu kerd, gerekî tu dîqetî vatişî bikî. Ew vatişî bêr goşî tu. O beşkî ew vatiş fehm bikî, wa vatiş goşî tu di bimano. De ay ra wexto tu kî merdim eger riayet nêkî, wexto wurişî tebera nêzan çi va. Tu ci ra pers ya, menfeetê Homê peyamberê Homê kerd. Sobî çik çik. Çi va, çi va, wele. Çira sebeb? Dîqet nêkerd. Çunkî zonî merdim kird o. Bi zonî tu, wexto tu dîqet kerd, tu zonî tu dîqet nêkerd. Yanî wexto merdim wextê xwu hesir kerd, o ame bi cismê xwu, gerek rind dîqet bikiro. Ay ra gerek merdim meşxelet embazanê xwu rê nêro. Wexto ez qêra meşxelet kerd, fikrî bela bi. Çi kut ez têna, ez têna bi, seke. Ay ra min wexto ez têna bo. Xwu têna bizano, goşdarî bikiro, faydêk ci ra bîyo. Çira ilmî tu çin o. Ti Quran ra, hedîs ra bizan, ew ilmî tu çin o. Yanî wextê ilmî tu çin o, gerekî zanayîş tu rê virazî bibo. Ew jî goşî tu esto. Merdim goşî xo jî beno mela, beno alim. Nêku bi çimanê xo, çi kitaban ra bi wendiş. Merdim wexto goş da, bi goş xo beno alim, beno mela, mela alimtî saxlam a. Lê merdim goş xo nêdo, nêeşnawo şêro kitaban ra bander nêbo, ne zafî xelet beno. Lakin wexto merdim bi goş xo rindî nêeşnawo, beno sahabî xêr on. Homay Peyamber Resûlê Ekrem vato, Homa rehmê xo merdim goşdarî vatiş bikin. Vatiş mi rind fehm kin. Û beşku ew vatiş mi yewî bîn ra vaj. Ayê te hazir nî, beşku ew vatiş mi yewî ra vaj, Homa rehmê xo ci biko, zafî dua kerd. Gerek merdim xo têna nê, çî ki va, vatiş Homê yo, Peyamberê Homê yo, gerek aye rind, ay vatiş fehm bikirî. Bizanî. Yanî wext fehm nêkerd, xelet zana, xelet va, gunekar. Yanî wext zana, raşt va, sewabkar beno, hem beno layiqî duayê Resûlê Ekrem. Gerek ti rê merdim xo vera, bi eqlê xo gere merdim musulmanî ra behs nîkir. Bi eqlê xo, bi zanayîşê xo nîkir. Îlla bi zanayîş Homê tê bi ma daw zanayîş, ew rind bizan bi ew zanayîş. Vajo, zanayîş, zanayîşê Resûlê Ekrem, ew zanayîşê Resûlê Ekrem rind fehm bikir. Rind bikir û sari vajo. Bi xeyr vatişê Homê, bi xeyr vatişê Peyamber, vatişê bînan pêr zûr o. Ena eger merdim xo vera vajo, ekserîya in memleketî ma, şarî ma, çîyan xo vera vano. Çîyan xo vera keno helal. Çîyan xo vera keno heram. Xo vera vano. Zûr keno, filan kes, in va, filan, xo vera vano. Yanî ayra gerek hetî çîk merdim teref Homê rind fam nîkir gere nêboc. Helal nêboc. Ey çî ku teref Resul Ekrem helal heram rind fam nîkerd, red. Ez dinya nizon. Meselo helal û heram mi nêeşnawit. Wextî merdim nêeşnawit yanî. Mi kitaban de nîdîyo, ama xwu vera vaj. Raşt bû ku. Ayra inka zaf çîyan çerê merdim. Çî xwu vera vatişan nêvajo, mîyan misilmanan a vatişî zûr bila nîkiro, şar nêxapîno, gunê xwu zaf pîl o. Homê Teala vano, "Vettequllah." Homê Teala ra bitersên. "Ve qûlû qewlen sedîda." Qala raşt vajên. Tira Homê ra bitersên, qala zûr mevaj. Qala estî astarî çin o mevaj. Xwu vera çîyan mevaj. Tu wextê xwu vera va, tu gunehkar bên, Homê ra bitersên ki ezab zaf. Çî ku merdim nêzon. Merdim helalê Homê, heramê Homê, îbadet çi şekil xwu vera va, tira dînê Îslam simayî yo. Heta merdim şerîet, Quran, hedîs, goşî xwu aliman ra nêeşnaw, yin ra ders nêgiro, caiz nîya. Nê fitweyî caiz a, nê çîkî caiz. Wendişî caiz. Merdim Quran bi goşî xwu yoy ra nêeşnaw, xwu vera Quran şêr bander bibo ki enê kitabê ke gerekî beşnaw. Hafiz ra beşnaw, aw çî, vajî mi jî filan kes de eşnaw. Heta Resûlê Ekrem. Tira simaî û inî. Şerîet jî wext waneno gerek alim îcazî guret. Wi rind zanaw, wi jî başqe resaw heta peyamber. Yin ra ew yi ra bander bî, ew yi ra bander bî, heta bi Resûl ma. Ê nîbû, ilmî fayde çin o. Caiz nîyo. Fitweyî caiz nîya. Çî caiz. Yanî aye ra gere merdim zaf dîqet bikiro. Çîyo raşt bander bo. Çîyo xelet merdim ban xelet, zaf merdiman perîşan keno. Heta merdiman dînî merdiman keno. Îtîqada ke merdim ke musteheqê cehennem. Aye ra gerekî merdim rind ewela bawerîyê xwu bi Homê gerek zaf quwetî bikiro. Yanî en quwetî bikiro, bi xeyr Homê Teala di eno kaînat de Xaliq çin o, mabûd çin o, merdima ezîz serfiraz bikiro çin o. Çî ku bido merdiman ço çin o, bibo mane. Çî ku nêdo ço çin o, bido. Çî ki çin o, hukmê Homê apê. Faydê serwet, dinya, zengînî, nordî faydê çinya, merdiman nêresen saadet, selamet, rehetî, faydê bereket Homê ra. Homê Teala saadet, selamet yo destan heta nîkiro, bi mal, bi serwet, bi zengînî nîbeno. Gerek nê bizon. Heta nêzano, xo şeat neno. Çira inka eno zemanê ma zî zaf lazim. Îtîqadê batil zaf. Çî ku merdim pê muxtar ben zaf. Ên va mi ra, va wextîn ke ma vanê Allahümme edxilnel cenne, Allahümme ecirna minen nar, Allahümme edxilnel cenne. Vaj, vajî. Vaj, bu sıra vaj. Allahümme e'izni biha. Ya Reb, ma bi kelîmey la ilahe illallah aziz bik. Allahümme la taqter. Allahümme la taqter biha. Ma mağrur mek, ma bi fadl kerem, bi af mağfiretî tu ma mağrur mek. Yanî merdim est. Van Homay Teala Gafur Rahîm. Mağrur beno gunan. Yanî me bizon. Kam vajî la ilahe illallah, aziz ben. Yanî ayra gerçi vajî ya Rabbi. Hemen bi kelîme la ilahe illallah aziz. Galip. Enka kufir delalet. Kişinî her çî bîyo zaf. Di xelet bîyo zaf. Zul bîyo zaf. Ino di malatî di bîyo zaf. Di şêxtî di bîyo zaf. Mîyan misilmanan ra zur zaf bîyo zaf. Her kes xwu vera yo zirêkî keno. Her kes xwu vera şino yo zirêk nuseno. Vono, ay ra zaf tehlîke o. Merdim gerekî zaf îmanê xwu ser bindo, Homay Teala zanin ci rê îhsan biko, nêxapîyo. Enka zaf xapî, yeno xapînayîş. Zaf xapî. Ay ra gere merdim bibo waharê yo îmanêk, bawerêk. Ci rê virazîyo. Ço nîşko bixapî. Ço nîşko mağrur biko. Ço nîşko zelîl biko. Tira eger merdim xeyrê Homê ra quwetêkî bîn bizan zelîl beno. Beno zelîl, beno heqîr. Mutleqa zelîlê heqîrî ci rê virazîyo. Eger merdim xeyrê Homê çîk nêzana, di enê kaînat de xeyrê Homê waharê tesarruf çin ya. Allah. Tu wa ti enê zana, ti enê va, ti pê benî. Yanî xalib, xalib şeytan ser benî, nefs hewa ser, kafiran muşrikan ser xalib benî. Çira Homay Teala welillahil izze, ezîzî xalibî Homê ya. Welî Resûlî, ê peyamberî, welîl mu'minîn. Ay bawerî bi Homê, bawerî bi vatişê Homê. Bawerî bi peyamberî, ay bi vatişê Hezret Muhammedî. Aynan ezîzî xalibî esta. Ina la eno zaf çîkî pîl o. Gerek merdim eno bawerî xwu di biyaro ca, rind bi sarê xwu bîno ki hîn çîk çinê bo, bixapîno. Tira Peyamber von, "Men exlese lillahi erba'ine seba." Merdim 40 roj îtaayê Homê de dewam biko. Îtaayê peyamber de dewam biko. Yanî 40 rojê xwu de. Çiqa ewamirê Homê esto xwu de biyaro ca. Emrî bikero. Newahîyê Homê ra birem. Ewamir Resûl Ekrem xwu de biyaro ca. Newahîyê Resûl Ekrem birem. 40 roj de enê de dewam bikir. Ser vindir, dîqet bikir. Homay Teala hîkmet, heqîqetî eşya. Zanayîş eşya di qelbî di virazen. Çîku xelet qelbî bawer pê nîken. O qebul nîken, red ken. Çîyo raşt bawerî pê ken. Sarî. Homay Teala yo quwetêk erzeno qelbî, çîyo xelet nîkono sarî. Çîyo zur nîkono sarî. Çîku raşt bi kono sarî, çîku heqîqet bi kono sarî. Vatişî Homê fehm keno, ferq keno. Vatişî xeyrî Homê, vatişî Homê yewbînan ra tefawut keno. Vatişî Resûlî Ekrem, vatişî xeyrî Resûlî Ekrem. Zon. Yo vajo en vatişî peyamber nêvan. Zon en vatişî peyamber. Yo vajî enê Homa ena vatî nê. Ena vatiş, vatiş Homê nîya. Homay Teala erzeno qelba, en vatiş, vatiş Homê nîya. Tira en vatiş, vatiş Homê ez zana. Ene wext en tu vanê en vatiş Homê nîyo çik. E qelbê mi tasdîq nêvirazeno. Bawerî di qelbê mi di nêvirazê, mi di şubhe virazê. Çîku merdim musulmanî, mumin sadiq bû, peyamber vano. Di qelbê yî de sukûnet, yanî bawerî virazîyeno, şubhe darbe nîyeno qelbî. Wextê ki çîku heram û çîku muxalifê ewamirê Homê û peyamberê Homê, qelbî yî şubhe virazeno. Yo hewayêkê virazeno, rahatsiz beno. Heta raşt nîkir rahat nîben. Yo qalêkî zur virazeno, yo da çî, yo fiilêk bîn. Îlla yo qelbî yî de yo înqilabêk, yo wezîyetêk virazîyeno. Heta anên wext aw vatiş terikna qelbî, sukûnet qelbî. Rehetî virazîyeno. Wext dewam bikiro, weswese û xîyalat qelbî virazîyeno. Zon. Bawerî sukûnet nêvirazîya. Mi rê yeqîn nêvirazîya. Çî ki ci rê yeqîn nêvirazîyo, ci ra remeno. Ay ra merdim peyamber ma, talîbê ma kerdo. Ma tu qabê ma vano, Allahümme inni es'eluke îman. Ez ti ra îmanêk wazena. Yubaşiru biha qelbî. Ez ti ra yew îmanêk wazena, ew îman ez qelbî xwu de. Pê bawer bik û pê emel bik. Ine lazim o. Gerek merdim enka bawerî bi Homê Teala têna kafî nîya. Heqîqet bawerî a bi vatiş o. Vaj Homa esto, ew peyamber, peyamber. Lakin bawerî bi vatiş Homê biyar, bawerî bi vatişî Resûlî Ekrem biyar. Benim mümin. Çira Homay Teala van, İnnellezîne amenu ve amilus-salihat, ay îman bi Homê Teala ve amelî salih kerd, enê qebul nêken. Ve aminu bima nuzile ala Muhammed ve huvel hak. Badî îman, amelî salih, îman bi Quran, ew Quran nazilî Hezret Muhammed ser, îman bi temamî Quran bîyaro. Heta însan bawerî bi temamî Quran nîyaro, îman, amelî salih xeyrî çin, fayde çin. Ve aminu bima nuzile ala Muhammed ve huvel hakku min rabbik. Enê yek çî ke merdim esto ka, îman ardo, amelî salih esto, lakin bawerî bi Quran, bi temam Quran çin. Zaf. Ê wextê bawerî bi yo ayetêk, bi yo kelîmeyêk nêkiro, îman şino. Ew amelî salih betal bi, ew îman şino. Çira? Ama ve aminu bima nuzile ala. Gerek bi temam Quran îman. Di Quran de zaf ehkam est. Hukum est. Îbadet têna nîyo, Quran çar qismî Quran est. Yo qismêk îbadet, yo qismêk ehkam, yo qismêk eqîde û yo qismêk ehwalî axiret. Yanî gerekî merdim, mesela, ki êsî, mi qismî îbadet bawer kên. Lakîn mi qismî ehkama, hukmê Homê bawerî çin. Van nîkono sare. Mesela, ومن لم يحكم بما أنزل الله. Kamo bi Quran nazil nîbi, bi Quran hukum nêkir, xeyrî Quran hukum bikir, فأولئك هم الكافرون, kafir. Nika ço benî înan. Ci ra anî pêrvan misilman. Ci ra vano أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ê vano. Emel salih, nimaj keno, roje. Lakîn ene keno. Lakîn bawerî bi Quran çin. Yanî kam bi hukmê Homê emel nêkir, kafir, ay bawerî ene çin e, vano çin, çin. Ez vana أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. Ha von. Çira kafir? Kafir nîyo. Kam vajî ew beno kafir. Ben senî yo vajî أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Nimaj bikin. O senî beno kafir? Ya ew nîyo, Quran ha vano, ومن لم يحكم بما أنزل الله. Kam bi hukmê Quran hukum nêkiro, bi qisas, dest cakerdiş, bi hed, bi heramînê riba, bi heramî mişkiratan, bi heramî zina, bi çî, gey înînan pêr ehkam. Ê gere benî na kam hukum nêkir. Bawerî pê nîyo. Xwu de nîyaro ca, beno kafir çin. Lakîn ti hezar merdim vay ço nê, senî beno kafir? Hûn vanê nê, nê Homay va. No, ay ra merdim gerekî rind îtîqadê xwu bander bibo. Bawerî bi vatîş Homê, heçî çî ku Homê van, zaf merdim est, rindî selametî gunan dibîne. Îsyanî Homê di, bêemrî Homê di, heram rehetî, fayde, menfeet bîne. Zon. Halbukî xîlafî vatîş Homê. Homê Teala van mesela, fayde de kar çin. Zerar est ki, fayde çiyan wen keno çinî. Ticaret çiyan zêd keno. Ticaret çiyan zêd keno. Lakîn faiz çiyan keno ki, yan wen. Zê ti verg bikî, yan pêç xwu. Verg wen. Ti yew kutikêk bîyar bê pêç xwu, muamele keno. Çiyan fayde est o. Çiyan zerar est o. Ê ewamir Homê, fayde est o. Newayê Homê de ziyan est o. Gere men inê bawer. Zaf merdim est bawerî, bi zerar ziyanê gunan çin o. O keno. Bawerî bi emelê salih, bi xêran çin o. Yanî bawer nêkeno emelê salih, xêr hem faydeyê dinya de reseno merdiman, hem de axiret de reseno. Enê de zaf merdim est, enê de bawer nêkeno. Şino banka ra pere geno, vano ez pê ticaret keno. Yanî pê zêd beno, pê ticaret. Halbukî Homay Teala vano, ويمحق الربا, çiyan keno çinî, zerar keno, karê xwu şino keno. Yanî meqsed enê, gerek ki merdim en ser bindiro, heçî çî ku heram o, Homay Teala nehy kerdo, qabê xwu nîyo, peyamber qabê xwu nîyo. Eno qabê merdim. Yanî faydeyê reseno merdiman, zerarî reseno merdiman. Bi xeyrî merdiman Zerar ziyanî nêreseno Homê, nêreseno Peyxamberî. Yanî aye ra gereke çîko heram. Mesela enka Homey Teala jî vano, merdim nimaj nêkiro. Bele yen, zekat xo, nimaj xo tam nêkiro, vano misilmanî zira. Ama vano raşt a. Ya yo nimaj nêkiro, zekat nêdo, ma ancî ci ra vano. La vano eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. La vano, senî merdim ci rê vano kafir? Senî merdim ci rê vano misilmanî nîyo? Ê lê ez nêvana, Homay vano. Merdim nimaj nêkiro, zekat nêdo, misilmanî zira. La pê van nika qet yo nimaj nêkiro, ci ra nêvano misilmanî tu zira. Zekat nêdo, ço ci rê nêvano misilmanî tu zira. Ê Homay vano. O nêzano bê nimajî çiqas zerarî. Gerek ki şima nêmirî îlla